Helo, a chroeso I Gareth, efo fi, Gareth. Dyma sioe lle dwi, Gareth, yn cyflwyno sioe o'r enw Gareth. Gareth efo exclamation mark. Efo fi, Gareth. Fel Graham Norton show, ond efo fi, Gareth, yn lle Graham Norton. Heb chwanag o oedi, rwch groeso mawr I Gareth. Sorry, Caryl Parry Jones. Cyw. Hi, Gar. Clap di. Diolch yn mawr. Cymerwch sedd, Caryl. O, diolch yn mawr iawn. Neis hwn di. Hei, sori am can I Gymru, Gar. Nawn ni ddod I hynna mewn munud. Oce. Dwi'n eisiau dwelu ar efo. Ie, na, dwi'n Nes di licio replacement chdi? Oedd hi'n well na fi, doedd. Dig gwir. Ydy o'n wir bod chdi'n band o Morrisons? Ei, da. Mae'n neis cychwyn pethau off efo joc, yndi? Ie, mae'n dda. Na I jyst esbonio'r joc I pawb adra sydd o dan 40 a sydd heb darllen Wikipedia page chdi. Ie. Oedd Caryl yn arfer bod mewn band o'r enw bando. Ond dydy hi ddim yn band o unrhyw archfarchnad. Na gweud. Na. Nath met fi Barry gael ban o Tesco's. Cyrra. Nath o cerdded mewn yn droednoeth. Pam gath o ban am hynna ta? Wel, oedd o ar ben buwch hefyd. Oedd o reidio buwch. Okay. Ond o traed o'n ffiaidd. Oedd o'n disgusting. Oedd o di sefyll mewn baw buwch wrth ddwy'n rhyw buwch neu rhywbeth. Ie. Ddim rili di gael y stori I gyd. Na, mae'n ti fod yn falus pen ti'n dwy'n gwartheg. Reit, Caryl. Ie. Ti'n bach o sex yn bwyd. Ydw i? Shampoo. O ie, shampoo, ie. Oedd hwnna bach yn sexy, noedd. Na, ddeth ti beth sydd wedi digwydd I fi yn ddiweddar. Mae'n gwallt I di mynd yn gyrliog, a dwi'n falch o hynna. Caryl Parry Jones. CPJ. Ys rhywun yn gael chdi'n CPJ? Pawb yn gael fi CPJ. Beth am just Caz? Ti'n bod beth? Dwi'n licio pan mae pobl yn gael fi'n Caz. Caz a Gaz. Caz a Gaz. Mae hwnna'n t-shirt yn di? Caz a Gaz. Os di Esbyd o Rec yn gwylio hwn, a dwi wedi clywed bod nhw yn gwylio rhain, you know. Wir. Just o ran y legal department. I torri allan pethau dwi ddim yn fod I ddeud. Ond os oes rhywun o Esbyd o Rec yn gwylio, dwi eisiau cynnig syniad. Ti'n gallu actio, ti'n gallu canu, ti'n sgwennu cynnion, ti'n sexy, Diolch. ti'n gallu jyglo neu beth? Na, dwi'n rhy clumsy jyglo. Ti'n fo unrhyw hidden talent, ta ti'n dangos Gallu cwcio, de? Ti'n gallu be? Cwcio. Cwcio? Nes I ddim clywed cwcio fan'na. Gawn ni just neud pick-up yn fan'na. Reit. Caryl, ti eisiau just listio pethau ti'n gallu neud a gorffen efo cwcio, please. Diolch. Dwi'n gallu canu. Dwi'n gallu neud cymeriadau. Dwi'n gallu sgwennu cyneuon, sgwennu geiriau a cwcio. Ti'n swnio eitha llawn o'ch di dy hyn. Mae'n swnio'n bigedyd hwnna, ynddi? Ond dal, os ti Esbyd Rec yn gwylio a maen nhw eisiau gweld Caryl a fi yn cwcio. Ie. Cegin Caz a Gaz. Caz a Gaz yn cwcio. Gallwn ni fynd rownd y byd y bethau? Dwi wastad di bod eisiau mynd I Bristol. Wyt ti? Dros y bont fawr. Dwi'n yn licio'r bont na. Na, ti'n gorfod talu ddod yn ôl, dyna pam dwi ddim di mynd. Dwi'n yn licio'r pontydd. Ti'n mwyn Mae'n scary, yndyn? Ti'n byw yn bont fain. Gwir. Dwi'n bont yn bont Ti'n bach o enigma rwyt Caryl Parry Jones. Ti'n meddwl bod fi'n enigma? Alla I ddim gweithio chdi allan. Ond eisiau ni bod yn mates. Da ni yn mates. Di mates, ti'n gwybod dim yn dall I gilydd bob tro, na di? Nachdyn? Na. Ond fysa ti, ti'n mynd allan efo dy ffrindiau di a siarad amdano fi, fysa ti'n dweud, mae'n Methu Caryl. Mae'n bach o enigma, mae'n gwybod beth i wneud o'n i. Swn i'n dweud o fel na, swn i'n fatha, o, da chi di cyfarfod Caryl, met newydd fi. Ia? Mae hi yn sexy enigma. Iawn, de? So, Caryl. Ia. Caryl, ti ar Radio Cymru. Yndw. Neu oeddech chdi estalon, wedyn gys ti sac. Do. Ddim sac drwg. Fel soft sacking, fel sac. Da ni'n mynd I gyfeiriad gwahanol, da ni eisiau mwy newyddion yn y bora. Math yna o sac, ie? Dyna sac ges i, ia. So, deud wan, dwi eisiau gwrando ar rhaglen Daf a Caryl. A Radio Cymru 2. Dim go wir, hypothetically. Dwi ddim efo time machine, so sut dwi'n mynd ati i wrando ar rhaglen Daf a Caryl? Gallu di wrando ar dab. Yep. Gallu di wrando ar y teli. Ella na I checio fo allan. Ella na I checio rhaglen chi allan. A da ni'n... A mae da ni'n... Ti'n laffs y pethau, gwesteion. Alla I wneud quiz os wyt ti'n celeb neu traed ar y ddaear? Ia, go on then. Okay. Ti'n gwneud o fi, wan? Ga I wneud o, efo ti? Yep. Okay. Cwestiwn cynta ydy,
Pwy di'r person enwoca sy'n gen ti yn dy ffôn? Burt Lancaster. Oce, 1. Be ges ti de neithiwr? Caviar, champagne, hog roast. Oce, 1. Yep. Lle ys ti ar dy wyliau ddwytha? Space. Un. So be di hynna? 1. A pa gar ti'n dreifio? Space rocket. Ia, 1. 4. Ti ydi'r celeb mwyaf dwi'n rioed wedi gyfarfod. Dwi eitha prawd o hynna. Diolch yn fawr. Croeso. Diolch yn fawr, Caryl. Diolch, Gareth. Mae drws o fanna. Yndi, diolch yn fawr iawn. Clap i fi? Di gael clap? Dwi wedi'n joio'n hyn. Ta. Just yno, da ni'n gael o clap. Elis, ti clapio? Ti eisiau fi? O hynna, dim bach bach, ia! Diolch yn fawr. Ia, mwy o egni. Diolch, diolch Caryl. Ta-ta. Ta! Cari ti. Cari ti, Caryl. Ta-da. Caz a Caz. Hwna'n laff oedd.